Croeso i'r Awr Retro. Heddiw byddai'n chwarae Crash Bandicoot 1 yn y gyfres Crash Bandicoot yn Sane Trilogy. Felly, gael fi gwybod os dwi'n swnio fel robot oherwydd glitches neu os ydy unrhyw problemau gyda'r sain, achos ni wedi cael hynny o'r blaen a mae fe'n swnio'n odd iawn. Felly, please danfon y neges os mae hynny yn digwydd. Ni bwrw ati dechrau. Felly mae Crash Bandicoot, wel yr un cyntaf yn enwedig, yn gêm lle os chi wedi cael diwrnod prysur a chi just eisiau ymlacio chwarae gêm, dim gorfod meddwl gormod, fe'n eitha syml o ran beth chi angen neud. Dyma'r gêm. O'n i'n hoffi beth wnaethon nhw gyda'r remake yma, achos o'n i'n berchen ar y Crash Bandicoot greiddiol, a mae hwnna yn gêm ond fi'n falch iawn i ddweud wedi cwblhau cwbl o weithiau. Fi yn ffeindio mae remake bach yn anoddach just achos fi'n mae'n lot gwell i defnyddio trwy 4G na defnyddio broadband. So mae'n edrych fel mae hynny wedi gwella pethau. Sori am hwnna. Dyna ni. Oh, nah. Oh dear.
Papu. Credu mae yna bach o trick gyda'r lefel yma. So, beth ti angen neud o bwrw fe dros y pen. Ond os ti'n aros ar y sedd yna, so fe'n gallu brifo ti. Ond mae e'n neud yn anoddach i bwrw pen fe. Falle mae rhaid i fi troi yr un pryd. Na. Tricky ddim yn helpu unrhyw un. Right. Okay. Neidio dros pen fe, lle ar y pen fe. Okay, na. Oh, no. O, diolch Owain. Syniad greiddiol o'n i'n mynd i wneud y way out rhan 2, ond i ddweud y gwir, fi ddim yn credu bydden ni wedi gallu canolbwyntio'r gêm fel y way out hefyd. Gyda pethau o'n i yn y mood, ddim yn y mood i ganolbwyntio ar lefel hynny. O leia fi'n gwybod gyda Crash Bandicoot, fi'n gallu adeiladu fi'n gallu ennill gymaint o bywydau yn y byd cyntaf. Dim ots os fi'n colli canolbwyntio gymaint. Hefyd fi ddim mor stres ynglyn â marw. Dwi'n dweud hynny nawr. Wedi colli eitha dipyn o bywydau y lefel yma. Sa'n gwybod os ers pryd, os dim ond nawr ti wedi ymuno ar, ond fi wedi newid y we 5 munud diwetha. Felly gael fi gwybod os oes unrhyw problemau gyda'r sain neu'r fideo. Achos... Yei, diolch beth. Ges i bach o broblem a nes i'n nghofio i cymryd yr Ethernet allan o'r PC oedd yn ar gyfer y broadband i defnyddio y personal hotspot. Wel, mobile USB tethering mae fe'n cael ei galw.
croeso Ciaran. Gafon ni bach, wel, ni'n falch chi di ymuno nawr achos gafon ni bach o glitch yn y dechrau achos nes i'n cofio cymryd y cebl internet allan, felly oedd na oedd y wen ofnadwy, y signal yn ofnadwy, felly nawr dwi wedi symud i'r 4G over ffôn, a'r hyd yma mae'n edrych yn well. So fe'n mynd i bod yn berffaith, ond aros tan bod 5G yn cyrraedd, achos mae gyda ni 3 mobile phone mast ar y ffarm, felly, bydd gwell na fibre yn bendant. Da'n ni'n gofyn os ni'n wedi rhoi rhyw fath o discount achos mae gyda ni'r mobile phone mast, ond sa'n credu mae'n gweithio fel yna. Unlimited. Beth nhw'n galw fe Go Binge, fi'n credu yw'r deal gyda 3. Oedd hwnna'n nice. Mae unlimited plan yn wych, achos os oes gyda chi fel, chi'n gallu cael HDMI adapter, mae Netflix ar ffôn ti, ti'n gallu just plygo hwnna mewn HDMI mewn unrhyw teledu, a dyna chi'n hapus, just bod yna signal. Mae bach yn wahanol, nes i trio defnyddio HDMI adapter USB-C ffôn ar gyfer SkyGo, ond maen nhw gyda fwy o protection i blocio hwn, ond mae dal yn eitha cool i gyda hwnna. Dim yn enw cael neges. Wait. Just rhywbeth. Right. Felly... Ni'n gofyn cynt, beth yw eich hoff game Crash o'r franchise? Achos mae wedi bod gymaint o gemau gwahanol. Ni wedi chwarae Crash Bash ar stream hefyd. Ni wedi chwarae Crash 1, ond gyda fel yr Elgato HD, a dde ddim yn great, achos mae'n anodd wneud e gyda unrhyw beth just AV cables a pethau. Mae'n lot fiddly setio fyny, a so fe'n edrych mor neis â hynny. A oni bai bod gyda chi frame meister, a wedyn mae fe'n lot o set. Diolch Parnro Pachow 1984 am ddilyn. Gael ni gwybod beth yw eich hoff game series. Ife Crash Team Racing falle. Oedd hwnna'n poblogaidd iawn. Dwi'n wedi chwarae remastered, dwi'n wedi cael coch yn fatha yn y daith yn cael. Cool. A ni'n dweud mae gêm yma yn gêm lle os chi wedi cael diwrnod prysur, chi ddim gorfod meddwl, mae fe ddim yn gymleth iawn, yn syml, a chi gallu just joio, mae'n rhoi egni da i chi.
a'r ffaith bod chi'n gallu adeiladu lot o, wel, ennill llawer o bywydau o'r dechrau, yn meddwl chi'n chwarae fe, chi'n lot fwy... fi'n dweud hynny a fi'n rhoi fy hun. Chi ddim yn stressed achos chi gyda gymaint o bywydau. Yn colli rhoi fi nawr. Hwnna, yn ffain. Dwi'n simple yn neidio. Continue. Right, yn bywyd yna. Un nesaf. Oedd hwn a Awr Odyssey, un o'r gemau cyntaf i sy'n trio ar y PS1, a mae Awr Odyssey yn gêm weird, hollol weird, really anodd i gorffen. Mae'n eitha cool, ond oh god, lle mae Crash. Mae'n diffinio platformers ar y PS1. Dyma oedd mascot PlayStation 1. So. Naughty Dog. What have we got? Fi wedi amlwg heddiw oedd e bach o... Wel, mae'n gym Cymraeg chi baratoi ni'n meddwl gormod cyn chwarae. Ond, Ciaran a Owain, fi wedi bod yn edrych mewn i Cosmi.io thing yna, lle ni'n gallu chwarae NES games a SNES games ar y cyd. A gemau dda ni'n edrych ar oedd chwarae game wrestler, 4 chwaraewr, un o'r WWFs neu un o'n nhw, right? Hwna'n un opsiwn. Opsiwn arall wedyn yw cael fel 4 chwaraewr Bomberman. Bydd hwnna'n lot o hwyl. Micro Machines 2, 4 chwaraewr. Bydd hwnna'n gret. Oes na unrhyw gemau. So, mae'n danfon ti'r link. So chi'n gallu cael bach o practice. Mae rhaid chi ffeindio ROMs eich hunain, ond son nhw'n anodd i ffeindio. Os chi'n mewn i gemau retro, chi'n gallu ffeindio nhw. A gallai, danfon chi fwy o links, ond dyna yw'r gwefan. A wnaethon ni'r tournament poker gyda hynny. A dde wedi gweithio'n dda. So, beth... gyfer un nesaf, fi'n credu cytuno ar gêm a cael chwarae
gydol trwy'r app yna. Wel, mae fe'n app mewn browser. So dyle pawb gallu, just bod nhw gallu ymuno mewn. Rhaid nhw falle lawrlwyth o'r ROM, ond dyw hwnna ddim yn diwedd. Dyw e ddim yn rhywbeth fi gymryd i wneud. Ie. Dim ond y gemau fel NES Nintendo World Cup, lle chi'n gallu fel headbutto'r chwaraewyr eraill a slide taclo nhw a nhw'n gorwedd lawr yn brifo a chi'n gallu chwarae ymlaen. Mae hwnna'n eitha ffynnu. Na, fi'n credu dyna oedd y prif rai. Whoop. Ti'n med? Pam nes i ddim mynd fan'na? Fi'n fach nes i cwmpa hwnna. Dyna ni'n colli Ciron am byth nawr. Dwi'n chwarae Remlyd yna. O ie, fi'n gwybod. Credu bydd e'n bach o amser. Wel, fath gall chi edrych mewn i fe, ymchwilio fe. Ciron, byddwn ni'n hapus i wneud rhywbeth fel yna. Ond ni'n gallu dechrau gyda NES a SNES. Mae'r emulators y rai hyn yn fwy syml, felly mae'n siŵr fod mae'r ansawdd y emulators yn well, ond fi'n siŵr bydd nhw yn dal fyny. PS2 yn dod mas rhywbryd yn y dyfodol. Hoffwn ni PlayStation 1 emulator ar-lein. Byddwn ni'n mynd nôl i chwarae gemau fel John Loomer Rugby a bethau. Crash Bash, actually. Mae hwnna'n gêm. Right. Ti'n dawel yn canolbwyntio, oce. Os ti ddim quite yn... Ddim mynd! Aha! Ie. Okay. Falle neu jyst symud yn agosach. Dyn nhw'n well? Falle gameplay lawr? Okay. Mae'n trio gweld os mae hwnna di helpu. Ui. Oh no. Un munud, ydy... Ie, mae'n gweithio, focus right. So mae lan i'r maximum nawr. So troi bach yn uwch. Okay.
Fi'n gwybod, mae'n pity. Fi'n credu y ffordd mae fe'n mynd Kieran gyda'r holl fel retro modern consoles yma. Fi'n siŵr it's just matter o amser i'r PS2. Waaah! Just bod yn fwy amnebgar. Saroff. Whee! Alright. Dim ond hwnna. Na. Okay. Fi wir eisiau y PS5 I bod backwards compatible right I PS1. Oh my gosh, mae gen I casgliad anferthol o PS2 a PS1 gemau yn enwedig. Ddim gymaint o PS3 gemau, ond... Gemau PS3, sorry. Ond, oh my god, mae PS1 a PS2 just I cael reswm dda... Wel, fi'n hoffi casglu nhw, ond... Oedd gen I loads o gemau yn tyfu fyny a nes I cadw nhw. A wedyn, pan dechreuais I gyda'r clybiau gemau fideo drwnredig, o lot o gemau fi'n ffeindio mewn fel siopau elusennau am fel 99 ceiniog. Loads o PS2 yn enwedig. Maen nhw mor rad. A os ti yn meddwl am casglu gemau fideo, mae PS2 yw'r consol I gasglu am. Achos chi'n gallu cael nhw mor rad. Chi'n gallu mynd I llefydd fel CX. Fi'n credu mae pobl yn galw fe'n sex. A chi'n gallu cael deals really da fan'na. Hefyd, Ond mae lot fwy o hwyl. Wel, I fi, anyway. Os fi'n mynd I siop elusen a gweld game really dda PS2. Ti'n sort 99 ceiniog chi'n gallu cael nhw am. Os son nhw'n gwybod yn llefydd fel na, I lot o bobl, mae pawb yn mynd ar ôl y pethau newydd. Ond, beth sy'n ironic yw, maen nhw siŵr fod yn mynd I prynu
prynu nhw pam maen nhw fel remastered to beth, so yeah. Fi ddim yn gweld lot o synwyr mewn hwnna. Oof. No way. Wel, cadw... Wel, ti'n gwybod, ti'n casglu gemau. Mae hwnna'n wych. San Andreas heb cael ei agor. Hwnna ar ben ei hunain yn werth lot mwy na £2. So yeah. Byddwn ni'n dweud, os chi newydd i casglu gemau fideo, PS2, ewch i'ch siop y lysan lleol, jyst cadw golwg allan amdanyn nhw. A wedyn, y peth anodd yw ffeindio lle i cadw nhw wedyn. Mae'n gallu bod. Ie, yn scenario fi, perswadio'r graig i gadw nhw rhywle. Ond na, fi'n lwcus achos mae'r lleoliad lle mae'r clybiau gemau fideo wedi rhoi benthyg cwbwrdd mawr gyda clo arno fe, felly mae lot o'r casgliad wedi cloi ffwrdd yn ddiogel mewn cwbwrdd yn y lleoliad yn yr ysgol, sy'n wych. Sy'n cadw fy ngwraig yn hapus, dy beth. Am y tro. Oh. Right. Okay, beth mae hwnna'n neud e? Na! O, bendant, ie. Yeah. Byddwn ni'n hoffi ddangos chi y casgliad. Bydd rhaid i fi cael nhw gyd gyda'i gilydd, ddo, achos ti'n sôn am gannoedd o... Ie, falle, cannoedd o gemau mewn boxes. Felly, ie, bydd rhaid i fi paratoi fi'n credu. Mae Owain di gweld rhan fwyaf yn nhw pan mae fi di dod draw i... O, mae'n eitha tricky. O na, bydd rhaid fi roi nhw gyd gyda'i gilydd a edrych mewn i wneud y stream. O na. Neu fideo bach falle, bydd e'n well i wneud fideo bach. Whoop. Hey. Wel, os chi eisiau gweld llun o bach o casgliad Kieran, os chi'n ymuno yn y Discord, mae ganddo fe fideo, llun o'i casgliad fe. Wel, un llun, ond mae'n dal yn dangos collection eitha impressive game fe. Just ymuno ar y Discord i gweld hynny. A ewch i, fi'n credu, be ni wedi galw fe, Awr Retro, fel un o'r channels, tabs. Mae dy ti app? Okay. O, danfona fi'r link yr app, achos bydd hwnna'n eitha cool i cadw nhw fan'na. O bryd i gilydd, mae rhaid i fi mynd trwy nhw a checio pa rai sydd wedi cael ei scratcho neu beidio, achos mae'r clybiau gemau fideo fi'n redeg.
So nhw really... Wel, so nhw'n poeni really gymaint a fi ynglyn â cadw fe'n ddiogel a roi nhw nôl yn y case cywir a pethau fel na, so... Mae'n fi just chasio nhw i... a goffa nhw i roi'r CDs yn y cases cywir a paid a gadael CDs allan. Fi'n swnio fel... Oh, cool, boss level, ail byd. Ail bit, anyway. Ail boss yw Ripperoo. Okay. Oops. I'm sorry. Freaking out. Na! Ie, beth yw'r enw rap, Kieran? Hoffwn i gwybod. Gyfer, Credu nes i wneud rhywbeth ar fel Google Drives am cyfnod, and nes i delay fe. Fel Google Docs, ond ie, bydde app yn wych. No! Okay. Cool. Ydy ar Google though hefyd? Ydy ar Android? Neu ydy just ar Apple? Game I, okay. Cael look am hwnna. O, fi'n neud rhy gyflym. Dyna ni, gyda rhythm nawr. Yay! Diolch beth. Hey! Croeso'r un. Arts. Stream. Ddim di siarad am spell. Yeah, nôl i'r gemau nostalgic. Just i codi calon. A just rhywbeth sa'n gorfod meddwl gormod gyda pethau gyda'r gêm yma. Fi'n siŵr oedd ffordd I fi mynd dros hwn. Come on. Ni'n trafod casglu gemau fideo retro. O'n i'n trafod faint slide jump. Slide jump ar hwn? Na, mae hwn ar yr ail un. Fi'n siŵr mae hwn ar yr ail un. Unless ti'n meddwl... Na. Slide jump. Na, fi'n credu just yr ail un yw'r hwnna. Oh, fi'n deall. Rhaid mynd ar y ledge yna a wedyn neud e. Sut fi'n mynd nôl nawr? God. Come on. Yeah. Tuag
Redig ti at y sgrin yma. Ie, gallai ti. Mae siawns dda fi mynd i marw. Ie, ni'n gwybod. Dim ots. Nes i gael bywyd fan'na anyway, so... Yeah, sorry. Fi di mynd off trywydd beth o'n i'n siarad am. So, o'n i'n trafod, os chi am casglu am unrhyw consol, yr un sy'n chi'n mynd i cael lot fwy o gemau am gwerth eich arian. Un gorau o ran gwerth arian yw casglu am PlayStation 2, achos chi'n gallu cael y gemau na mewn siop LSN-au ym mhobman. A fi'n credu mae fe un o'r consoles na lle mae mwyaf o gemau wedi cael ei greu. Fi'n gwybod y ffiguriau yn union, ond mae casgliad y gemau yn anferthol. Chi'n gallu gweld pethau mwyaf random hefyd. So yeah. Mae hwn yn cool. Rhin, wyt ti wedi gweld mae na... ar Discord ni... Sorry, ar Discord ni... Mae... mae na sianel fel tab nawr sy'n dweud gemau retro. Fyna ni wedi dechrau rhoi stuff ynglyn â hynny. So, os chi eisiau... os ti eisiau rhoi lluniau neu trafod am casgliadau a stuff, dyna'r lle i fod. Neu jyst siarad ar hwn. O! Classic. Wyt ti gyda'r underbed storage ti'n gallu gweld trwy y top hefyd? So chi'n gallu gweld nhw, neu ydyn nhw'n rhoi plastig lliw. Credu mae pawb... So mae rhaid ti ddim eisiau unrhyw lleithder mynd mewn i'ch cases. So mae'n effeithio ar yr boxes, ar celf... y celf y game. Box art. Fi'n siarad fan'na, fi'n synio fel y crazy guy na o Toy Story 2. Mint in the box. Ti'n gwybod y scene yna lle mae'r dyn yn trwsio Woody? Fi'n caru hwnna, fe just... Dweud... Peidio i chwarae gyda'i gormod. Collectors. Just i gweld e ddim chwarae. Ww, oedd hwnna'n lwcus. Okay. Oh, cool. Does ddim air yn gallu dianc, dyna sy'n bwysig. Dim lleithder yn gallu mynd mewn. A dim... Actually, mae'n gwell, achos os oedd e'n ddim o dan y gwely, a mae haul yn gallu mynd mewn, mae'n gallu wneud i'r papur colli lliw. So, dyna ni. Nice. Beth yw eich gêm fel fwyaf... chi'n hoffi'r fwyaf o'ch collection mawr chi? Mae hwnna'n cwestiwn i ti hefyd, Kieran. Mae'r un... yr game... Oh! Bydde... chi'n mwyaf upset os bydd rhywbeth yn digwydd iddo fe.
Parasite Eve 2. Ooh. Oh dear. Cool. Beth amdano ti, Kieran? Wow! Come on, te. Probably this. Oh, Banjo Tooie. If I 3D cael replaced. Okay. Yeah. We're playing Skinny Jazz, Jackrabbit, RGBA. Oh, nice. Fi ddim gyda gemau sydd yn prin iawn, ond ti'n gwybod ar y Wii oedd na gem, probably mae loads o pobl gyda fe, ond fel, oedd na fel Collector's Edition! Sorry. Collector's fel, oedd un gyda fel soundtrack un o'r Legend of Zelda games fi'n credu oedd e. Xenoblade Chronicles ar Wii hefyd, oedd hwnna yn gêm o lot o bobl yn hoffi. Ond o ran fel hoff gêm plentyndod, a fi'n dweud hwn bob stream, ond probably y ffaith mae dy fi Donkey Kong 1, 2 a 3 ar Super Nintendo, mae dy fi'r 3 cartridge yna. Whoa. Ie, fi ddim yn siŵr beth mae'r scene nawr ynglyn â fel casglu, achos pwynt yw, gyda lot o'r gemau nawr yn cael ei digiteiddio, tiod, wel, ar siop digidol ar-lein, fel mae Nintendo wedi wneud gyda Nintendo Store, a fel PlayStation Store, Xbox. Maen nhw gyd, chi'n cael gafel weithiau o nhw, ond ie, mae rhywbeth eitha special ynglyn â casglu gemau. Oedd ni'n poeni tipyn bach gyda'r trend o dod o'r gemau nôl. Falle ni'n mynd i... O, sa'n siŵr, beth chi'n meddwl? Ti'n credu bod e'n colli werth oherwydd beth sy'n digwydd ar y foment? Bydd hwn yn stopio chi? Gasglu pethau. Dim yn gwybod codi gwerth. Okay. Ie, mae ddim yn rhywbeth fi wedi edrych yn ddiweddar. Ie, mae hwnna'n wir. Ie. I suppose mae mwy o bobl yn gwybod amdano nhw, yn syrthio mewn cariad gyda nhw, a eisiau wedyn cael
y cartridge greiddiol neu'r CD greiddiol, y game ar CD greiddiol. Oedd o'n lwcus. Mae yna ffordd arall o weld. Dwi'n mynd I dod nôl nawr. O na, paid dweud bod e ddim. O ie. Oedd hwnna'n lwcus! Sorry. Dwi'n gofio digwyddodd dda. Dwi'n gêm Pokemon coch am 10 pint tua 5 mlynedd yn ôl. Mae'n werth 20 pint rwan heb y box. Mae hwnna'n wir. O hwnna'n wir. Achos, oedd dyfu Pokemon coch, sorry, fi'n mynd I pause o hwn, a o'n I eisiau, nes I gorffen y gêm, actually, nes I lawrlwytho, Rhin, ti di gweld fersiwn Cymraeg o Pokemon coch? Os ti heb, ble ti wedi bod, ond, na I danfon ti y link. Right, so, pwynt yw, gyda hynny, o'n I eisiau gallu neud trade gyda game I gael, achos mae rai nhw, ti'n dod I pwynt, chi angen neud trade a wedyn cael y Pokemon nôl I fe esblygu. So, actually na, fi'n credu, oedd e'n silver, oedd mab fi'n neud sy'n 6, a o'n i'n meddwl, wel, na I trio prynu'n gold ar gyfer dolyg. So nes I prynu air. A, just er mwyn neud e. Ond, oedd y blimin cloc wedi torri. Neu'r, cloc yn y game. So, o'ch chi'n gallu neud e just I neud trade, just defnyddio hwnna, ond o'ch chi'n methu chwarae fe. O'n I bai bod chi'n prynu chip, mae y cloc newydd iddo fe. So dyna y stori. Ond fi'n cytuno gyda beth ti'n dweud ynglyn â Pokemon. A achos mae hwnna cyfres sydd byth yn mynd I diflannu. Mae just yn neud y pethau yma'n fwy poblogaidd a fwy gwerthfawr. Tiod. O mab fi sy'n 6, oedd e wrth ei bodd yn chwarae y hacked, tiod, ROM hack Cymraeg o Pokemon coch. A o hynny, naeth e dechrau chwarae y genhedlaeth nesaf, sef Silver. Wedyn ges I un o'r, un o'r things lle chi'n gallu cael mwy nag un DS games. Fi'n gwybod fi'n person gwael. Ond, mae wedi symud ymlaen at yr rai fel Pokemon Black a White. So, cool. Da iawn fi'n am gallu soldro. Mae sgiliau ymarferol fi yn soldro. Fi'n credu, actually, nes I llwyddo I trwsio Nintendo greiddio fi, ond oedd hwnna just matter o glanhau mwy nag unrhyw beth a cymryd I darnau a roi yn ôl, ond soldro bach yn nerfus ynglyn â stuff fel yna. Hwnna'n wir. So, neges y gwers o hyn yw I dysgu sgiliau yna. Os chi ddim wedi dysgu nhw yn yr ysgol,
dysgu nhw trwy tutorials, trwy ffrindiau, beth bynnag, ond mae'n mynd I safio chi arian yn y pen draw. Lot o pethau fel yna. Mae'n gwerth wneud yr ymdrech. Achos hir dymor, chi'n safio arian. A chi'n cael y pleser o gwybod chi wedi trwsio rhywbeth bydde ddim yn gweithio. Fi eisiau gwneud fideo rhywbryd o sut I droi eich hen PC I siŵr o fod yn mynd I taflu allan mewn I console, gaming emulation console. So fi wedi wneud ond fi'n credu bydd lot o pobl gyda diddordeb gwybod sut mae'n wneud Felly, os bydd pethau yn mynd bach yn dawelach gyda bywyd a gwaith neu trio wneud ymdrech I wneud y fideo na. Sori, mae'r lefel yma andros o anodd a dwi'n trio wneud doi peth ar yr un pryd sydd ddim yn gweithio o gwbl. So, sorry. Okay. Mae hwnna'n wir ynglyn â cael pethau rad a just profi nhw a trio wneud Game and GBA rydw i'n defnyddio DS cases of a printed out version. Oh, cool. Yeah. Yeah. Mae yn. Ma fe'n. Beth oedd rhaid defnyddio'r crwban neidio ar ei carreg neu cregyn be bydde ti'n dweud rhin cragen neu cragen ar ei gragen na oh god oh gosh Yay. Right. Boom. Yes. Boulder Dash.
neis. Dyna beth mae'n dweud. Oi! Pa'n edrych nôl, Crash. Wyt ti'n marw? Ah! Oi. Ah. Right. Good. Ydy'r sŵn yn well nawr, Kieran, o ran lefel y mic? Go, fi ddim wedi bod yn siarad llawer achos fi wedi bod yn canolbwyntio, sy'n rubbish fel stream, ond dim ots. Come on, dyma'r tro. Be? Dwi'n dweud fan'na. Neidio i'r can. Ooh. Mae ffôn fi'n swnio fel hyfren i ddeto nawr. Come on, lot o bobl. Wedi bod yn cael problemau gyda fans ar y PS4 nhw. Dyna rhywbeth arall mae'n rhaid fi dysgu wneud yw sut i glynhau yr holl llwch allan o'r PS4 heb torri fe. Ddim bod fi wedi torri un o'r blaen, ond fi rhy ofyn i wneud achos fi'n poeni fi'n mynd i torri fe.
Right. Ti'n werth mewn mewn fan hyn? Yeah. O na! Beth bynnag oedd fyna, nes i just bwrw fe i ffwrdd. Silly. Yeah. A fi. Gosh, o'n i'n trio chwarae'r game Dreams nawr blaen, a mae hwnna'n cymryd lot o CPU. Oh, yeah, oedd yn swnio fel jet engine. A Sniper Elite 4, funny enough, mae'r game yna. Oh! Na! Ah, dear. Dyna beth fi'n sôn am, though. It's dim ots, really. 57 bywyd. Chi'n gallu marw. Fi wedi rhoi disclaimer dechrau y fideo yma. Nid... Oh! Na! Nid time trial. Run yw hwn achos chi ddim yn mynd i gweld e. Stream hamddenol. Oh! Bap, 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 boop, beep, beep, bap, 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 bap. Boop. Oh dear. Oh dear. They're the right thing wedi cwmpo right i'r gwaelod. Right. Right, neidio ar hwnna gynta? Ie, siwr o fod. Fanna. Wedyn ar. Beth? Yay. Oh! Dysgu'r patrwm, Morgan. Oh. Okay. Right, llym lacio fan hyn am munud. Ah. Okay. Okay. Yeah. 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 Slumod. Oh. Yeah. Dyna ni. Ac eto. Ac eto.
Waw. Right, mae hwnna'n... Boom. Diolch beth am hynny. Whoops. Yay. Fi ddim di... Yn siŵr beth. Whoops. Da na ni. Da. Diddle-diddle-diddle-diddle. Pom. Oh, boom. Oh. Right, dwi eisiau'r continue ma. Dwi'n cael llun ydw i? Right. Patrwm. Ydy'r ail set ddim yn mynd mewn te? Dwi'n gallu just neidio draw. Yeah! Mynd am hwnna. Yeah. Pam lai. Digon o bywydau. Beth yw'r pwynt? Ofnadwy. Right. Nawr. Dim byd yna. Right, ble mae'r thing na? Dyna fe. Dyna ni. Na. Bum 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 bum. Yeah, fi'n gwybod. So, I'm ready i bwyta bach o siocled achos dwi angen y siwgr.
Yn syml. O, chi methu gweld e. Koala Kong. Oh, yeah. Sy'n ysgoi. Hwna. Mae fi'n taflu cerrig mawr atai. Trio ysgoi hynny ar TNT. Wedyn mae fe'n taflu un mawr. Dwi'n gallu troelli a cael e'n ôl. Aros. Un mwy. Nawr. Oh, na! Right. Now. Yay. Gweles I rhywbeth ynglyn â'r BIOS a schedules. Credu mae'n syniad da, achos chi'n mynd I ddilynwyr, maen nhw'n mynd I gwybod a gallu cynllunio pryd I gwylio stuff chi. So, yeah. Bydd rhaid I fi dechrau wneud e, falle dechrau wythnos nesaf nawr. Bendant edrych mewn I hynny. Do. Credu y beth yw, achos ni ddim, falle gallwn ni roi schedule ynglyn â'r diwrnodau ni bendant yn mynd I bod ar. Ond weithiau, ni'n neud e os mae pobl ar gael ac eisiau neud e. Felly, achos sa'n credu byddai'n neud stream arall nawr wythnos yma. Ond, falle bydd Owain eisiau neud un gyda'r, gweddill y crew. So, dyna sy'n dda yw, achos ni'n rannu rhy manylion ar Streamlabs y pethau. Gallen ni, y ddoi ni, wneud y stream o'r ddoi lleoliad gwahanol. A sdim rhaid i'r... Yn gret, mae Owain fel arfer, os dwi ddim yn gallu wneud y stream yn cytuno I wneud fel moderator chat y pethau. Ddim bod a. Sydd yn gret. O na! O na!
Bydd y notification yn mynd mas o'r 8fed. Okay. Neu edrych mewn I hynny. Nawr ni lan I dros 100 tanysgrifiwr. Woo! A wedi cyrraedd status affiliate. Dylen ni'n gallu wneud schedule yna unrhyw beth arall sy'n dod. Whoop whoop. Oh na. I just gwirio un peth. Sorry, just mynd I gwasgu pause am eiliad. Right. Felly, os dwi'n mynd fan hyn nawr I okay. Na I edrych mewn I hynny. Beta update mae'n dweud ar y 6ed. So mae'n dweud, we've updated Twitch Studio with 4 new features to help new streamers set up a high-quality stream, multiple audio source support, one-click green screen setup, Chrome browser window capture, and Vulkan game capture. Okay, do hwnna ddim really beth. Dyna oedd e. Channel page. Maen nhw'n gweithio'n galed arno fe. Profile, stream schedule, dyna ni. Fi di ffeindio fe. Mae'n dweud profile banner. Felly, oedd e'n dweud fan hyn, stream schedule. So gallwn ni mewnbynnu pryd ni'n mynd I wneud ein streams nesa. So na I bendant wneud ar gyfer wythnos nesa. Ti di clywed fi'n dweud nawr. Felly, dim esgusodion. And Owain sydd wedi bod yn cadw golwg gwell na fi ynglŷn â'r ochr technegol achos mae fe gyda lot fwy o gallu a mynedd hefyd I gweithio pethau mas. So, ond dim esgus. Byddai yn dysgu rhywfaint hefyd a trio cael yr amserlen yna ffynnu. Diolch beth. Mae continue na'n eitha bell o fewn y lefel yma. Eitha hwyr. Ni'n meddwl. Eitha bell hwyr. Ti'n gwybod be fi'n siarad am. Ww. Na.
64 bywyd. Dyna fath o buffer dwi'n hoffi mewn game y fideo. Dim esgus I chwarae yn ofnadwy ond... Oh, come on! Sloppy, sloppy, sloppy. Come on. Oh. Nice. Oh. Yeah. Okay, question I chi. Pa game fideo chi mwyaf cyffroes? Fi'n gwybod ateb Owain, achos fe newydd prynu figurine o'r prif cymeriad y game, sef Cyberpunk. Beth yw'r blwyddyn? Cyberpunk? Anyway, Cyberpunk. Ond ie, pa gemau ydych chi mwyaf cyffroes sy'n dod allan nesa? Ydy Last of Us Part 2 wedi cael ei spoilio I chi gyda'r spoiler oedd wedi cael ei rannu yn ddiweddar? Efe thing ar ddamwen oedd hwnna, neu bach o thing marchnata, achos mae pawb yn gwybod beth digwyddodd gyda ffilm Sonic movie, oedd hwnna'r bwrpas, oedd hwnna'n mor amlwg. Ydy Naughty Dog di wneud rhywbeth tebyg? Oh. Dwi'n siŵr. Be chi'n credu? Wy. Oh. Banana. Cyberpunk 2077, yeah. Dyna'r blwyddyn. Es I EGX blwyddyn yma actually gweld y game ar stondin. Naeth Owain wneud pre-booked fel beth nhw'n galw fo? Nhw'n siarad am y game a fel pethau oedd rhaid cyfrestru cyn. So oedd di mynd I hwnna. Ond ie, Cyberpunk. Ond bydd e Johnny Silverhand neu yw'r prif cymeriad oedd e'n dangos fi lluniau really cool o'r figurine mae wedi prynu'n barod. Felly, falle yn y stream nesaf lle mae fe gyda'r webcam mae gallu dangos I chi. Dwi'n gwybod mae hwnna'n game llawer o bobl yn edrych ymlaen at. Game dwi wir yn edrych ymlaen at yw game PSVR, Sniper Elite PSVR.
neu VR, Sniper Elite VR. Dwi'n caru'r cyfres Sniper Elite just achos mae'r slow-mos o'r seithiadau chi'n gallu gwneud mor cool. A mae dy fi'r aim controller hefyd, so mae'r syniad o gallu cael hwnna a gen i ddiddordeb fi weld faint mor realistig mae fe'n mynd i bod. Oh. Ah. Right. Oh, hwnna'n good. So ddim digon o bywyd fi. Whoop. Johnny Silverhand. Sorry, beth wedys i? So fi just yn... fi'n cael lot o pobl yn cysau fi parod. Fi ddim yn poeni gymaint. Sorry, Owain. Johnny Silverhand. Dyna beth o'n i'n meddwl. Mae ail ffefryn o Johnny's fi'n nabod. Ffefryn yw Johnny Bravo, of course. Ooh. Na! Hey, croeso stream, Ross and D. Ni'n trafod... Wel, nes i dweud... Fi ddim yn gwybod beth nes i ddweud. Ond y cymeriad yn Cyberpunk yw Johnny Silverhand a mae gan Owain sydd yn rhan o'r stream a crew YnChwarae. Mae gyda fe figurine really cool a oedd e'n dangos i fi a fi ddim yn gallu cofio'r enw cywir. Felly, yeah. Mae fe'n cyffroes Cyberpunk. 2077, beth pa gêm blwyddyn yma ydych chi mwyaf cyffroes am? Ooh. Last of Us 2. Yeah, beth o ti'n meddwl am y reveal thing? Ydy e'n neud i chi mynd yn fwy cyffroes, neu ydy e wedi spoilio fe i chi o gwbl? Achos o'n i'n trafod falle, fel Sonic Movie, oedd hwnna'n amlwg ar bwrpas, ydy Naughty Dog wedi neud rhywbeth tebyg mewn ffordd eitha odd? Falle. Ddim siŵr. Beth chi'n meddwl? Okay. Whoop. Whoop. Na. Okay, digon teg. Fi ddim di clywed, fi ddim di gweld e, ond ti'n gweld gymaint o'r ffas trwy Twitter, ond fi di ysgoi gwybod. Fi ddim di gorffen yn cyntaf eto, so... Oedd e un o'r gemau am ddim ar PlayStation Plus. Nes i ddechrau fe, ond ddim gorffen e. Achos o'n i'n gobeithio byddai'n gallu neud e fel co-op. Ond neud e fel stream, so... O na. Come on. Right, nes i marw fan hyn. Yeah. Yeah, sorry. Nes i ddim. 8 mlynedd yn ôl, right? Stori bywyd fi yw...
o'n i'n chwarae lot o gemau fideo pan o'n i'n blentyn, hyd at yr oedran o fel 18. Wedyn nes I byw yn Llundain am 6 mlynedd, stopio chwarae gemau fideo'n gyfan gwbl, dod nôl I Gymru, a wedi ffeindio ffordd o gallu chwarae gemau fideo a neud o ran fel gwaith, a cael clybiau gemau fideo drwy'r Gymraeg a neud... So, fi wedi bod yn lwcus mewn ffordd I gallu dod nôl at gemau fideo. So, 8 mlynedd yn ôl, o'n I dal yn y amser lle o'n I ddim yn chwarae gemau. So, sorry. Peidiwch â casau fi am hynny. Ond fi'n neud fyny am yr amser nawr. Tiwr, mae 'da fi PlayStation Plus, Xbox Live Gold, Xbox Game Pass PC Beta, so just y rai ar PC. So, o'n I yn tempted I gael Ultimate, ond fi ddim yn chwarae gemau, mae loads o gemau fi heb chwarae'n barod. A wedyn heb sôn am y gemau consoles retro. So, mae just yn un subscription arall. Rhaid fi meddwl tipyn bach bod yn fwy call. Ond y reswm mae 'da fi PlayStation Plus a Xbox Live yw... Xbox Live Gold yw fi'n hoffi chwarae multiplayer ar-line a neud streams ar-line achos gyda'r NDI Skype plugin chi'n gallu cael hwnna a os mae'n 2 player mae'n hawdd iawn roi webcam y person arall yn y stream a mae just lot mwy hwyl. Oh dear. I don't know. I fi anyway. Whoop. Falle neu mae gan Rosin di sianel Twitch a mae fe'n wych a mae fe'n o'n I ddim yn gwybod am y game Marbles na, falle gallwn ni wneud hwnna rhywbryd. O na, bydden ni wrth fy modd yn neud fel collabs a cael mwy o bobl ar stream. Marbles. Credu pam chi mewn mood eitha chatty a chi eisiau siarad. Mae'n debach â chi fel podcast mewn ffordd na stream yna achos chi'n gallu just bod yn fwy chilled, digon o cyfle ymarfer. Dyna ni. Oedd Kieran ar y tîm hefyd, dyna yr un Rosin di. Oedd e'n chwarae Rocket League yr un diwrnod. Ddoi. Ddoi. Dyna ni. Oh. Okay. Right. Dwi'n mynd draw fan hyn? Beth sy'n draw fan hyn? Oh, goodies. Loads o fywydau. No way, mae 'da ti Steam Val VR. Rosin di, pryd wyt ti'n neud y stream hwnna? Wyt ti wedi neud y stream hwnna yn barod? Half-Life Alyx, mae hwnna'n game yn exclusive I VR headset, y Steam Val VR. Ti'n beth, oedd 'da fi, nes I gael grant I gael hwnna, ond achos oedd e'n sold out, oedd rhaid I fi mynd am syniad arall a ddim cael e. Oculus Rift.
Oh, nice. Oh, fantastic. Wyt ti'n neud hwnna ar y stream te? O na, mae rhaid cael Elgato o gyfer hwnna, oes e? O, bydd hwnna'n clas. Dyna un o'r gemau wir eisiau trio. Cool. Ar PSVR, mae yna gêm o'r enw Firewall VR, a mae fe'n gêm debyg i Rainbow Six Siege, ond chi gyda'r headset a chi gyda'r gun, right? Oh, cool. Bydd rhaid fi just dal edrych. Bydd e dal ar... Nhw'n cael gwared o rai o'ch fideos, ydyn nhw ar ôl amser. Anyway. So, dwi'n ni siarad am. Okay, so mae yna gêm o'r enw Firewall VR ar PSVR, a beth bydda ni really eisiau cael rhywbeth yw 4 person sy'n gallu siarad Cymraeg i chwarae yr un pryd, achos mae'r gêm yma, mae rhaid cyfathrebu i ennill y gêm. So bydd hwnna yn amazing. Ni di chwarae'r gêm ar y stream o'r blaen, a just fel oh, sorry. Ond ffeindio 4 persons i chwarae gyda'n Cymraeg yn gallu bod yn waith anodd ar brydiau. Ond wrth i ni tyfu, na! Ni ffeindio fwy o pobl a bydd mwy o pethau cyffroes yn gallu digwydd drwy'r Cymraeg. So, lledaenwch y gair pawb, achos mae bucket list fi gyda y syniad Firewall VR yna. Oh, mae yna continue lawr fyna. Okay. Ni just defnyddio hwn yn lle. Yeah. Mae fe'n wych. Fi ddim wedi chwarae fe ar spel ddo, so falle byddai'n eitha rubbish ar hwn nid ond. Bach fel, achos fi'n stopio fy hun weithiau, achos mae'n syniad a fi really eisiau neud efo stream, so fi bach o, wel, gwell dy fi aros. Ond, ie, rhaid fi just roi hysbys mas yn gyson. Os oes gyda chi PSVR, chi'n siarad Cymraeg, cysyllta fi'n syth. Fi'n nabod un person, ond son nhw gyda'r aim controller. So, hwnna'n rwystredig. Fi bach fel, wel, beth yw'r pwynt heb yr aim controller wedyn? Bydd hwnna, tiod, ni'n cefnogi yn cefnogol iawn o eSports Wales, a ni'n trio datblygu'r scene fel eSports yng Nghymru a cefnogi nhw, a maen nhw'n crew ffantastig ac yn help. Nhw wedi helpu ni fel crew yn chwarae o ran hyrwyddo, rhoi logos ni ar pethau a just lledaenu'r neges. Ond un o'r gemau fi'n credu bydd yn wych fel eSports yw Firewall VR. Mae ganddo fe bopeth. Just... falle pan ddaw un o'r gemau eraill... sorry. Ar VR headsets sydd yn debyg yn style. Fi'n clywed pethau positif am Alvo. So, falle rhywbeth fel yna. Ond y thing yw, beth yw'r tebygrwydd o gael cross-platform dros y VR headsets i gyd? Hwna'n cwestiwn arall. Ti'n lliw weld faint mor anodd yw e i gael y consoles i gyd, tiod, y gemau console, dim ond Rocket League a League of Legends, a cwpl o rai
sydd yn cross-platform ar bopeth, so ydy'r headsets yn mynd I bod rhywbeth tebyg. Rhywbeth fel Mortal Kombat Chroma hwyl yn credu, fel bracket matches. Okay, cool. Fi wedi bod yn chwarae Marvel vs Capcom game, achos mae fe ar y Xbox Game Pass, a mae rai o'n nhw ti'n gallu chwarae ar y Xbox hefyd. Dwi'n gwybod sut maen nhw'n reoli hwnna, achos Xbox Game Pass PC beta, so mae'n 4 Pavlov VR Steam. Ie, ond mae Pavlov ddim ar PSVR, so sgen I ddim Oculus Rift, dim ond PSVR. Ie. So fi'n gallu gyd lawr i'r arian, chi'n gweld. Ni efallai, tricky, dyna'r peth anodd y fe, achos o'n i'n dweud hwnna, mae menter iaith Dimdych wedi trefnu tournament FIFA, a maen nhw wedi dewis y PlayStation yn mwyn neud e. Wel, mae'r Xbox One chwaraewyr a'r PC chwaraewyr ddim yn gallu neud hwnna, so chi'n stopio pobl rhag cymryd ran yn syth, sydd ddim yn ideal. Ond eto, dyna'r sefyllfa ar y foment, so os oes unrhyw syniadau gyda chi o sut neu gêm chi'n credu bydd yn dda, falle dyna'r ffordd ymlaen o ran cael mwy o bobl I fod yn rhan o fe a y gemau cymunedol, wedyn bydd mwy o pobl yn gwybod am YnChwarae, a bydd y cymuned Discord yn tyfu, bydd mwy o bobl yn gallu chwarae gyda'i gilydd, codi hyder o ran defnyddio I Cymraeg yn chwarae gemau, achos mae'n peth eitha odd wrth cychwyn I llawer o bobl, achos oedd e'n odd I ni fel crew, ond chi'n gyda amser, chi'n codi hyder ac yn just ymlacio mewn I fe. A nid dyna'r pwynt anyway I bod yn nid prawf yw e. Just cyfle I chi chill, just cael hwyl. Pan o'n i'n cwrdd mewn person, byddwn ni definitely'n cael rhyw fath o takeaway pob tro. Oh dear. Oof, oedd o'n lwcus! Oh dear. Oh. Come on. Bwrw fe. Sorry am fod yn grac. Yeah, Rocket League, ti'n iawn. Dyna yw'r un... dyna yw'r unig un. Falle gallwn ni cario ymlaen gyda Rocket League. O just neud e'n rhywbeth leia pob pythefnos. Achos, rhaid dweud, mae yn eitha... O ran wedyn, pobl yn codi hyder yn defnyddio fe. Tiod, oedd Kieran tro gyntaf ddim di wneud y voice chat, a wedyn yr ail tro, oedd e yn y voice chat, oedd e'n siarad yn wych, a oedd e'n lot o hwyl. Ond, ie, mae pawb yn tiod, nid profi chi ydyn ni, just cael hwyl, really. A na, tiod, oedd e yn y gêm a oedd e'n gret. So falle dyna'r ffordd ymlaen yw trwy chwarae Rocket League. I dod i'r arfer, dod I nabod pawb, cael bach o Fi yn hoffi'r ffaith bod llygaid e'n cwmpo mas.
Fi'n yn siŵr, na i cael look. So, na i cael sgwrs gyda Owain a'r criw gyntaf i gweld be maen nhw'n credu hefyd. Achos nid one man band yw yn chwarae. Ond mae lot o gwaith yn mynd lawr i Owain hefyd. Ond, fi'n credu wythnos nesaf nawr, wythnos yma, fi'n credu heddiw yw'r unig diwrnod, achos wnaethon ni sesiwn ddoe. Ond, wythnos nesaf, unai dydd Iau neu dydd Sul. So, sa'n gwybod os mae un yn gwell na'r llall, ond dydd Iau neu dydd Sul yw'r diwrnod pendant gallwn ni wneud. So, gael ni gwybod beth chi'n credu yw awa. Ond fi yn hoffi'r criw. Mae criw o athrawon ifanc a maen nhw'n hapus i chwarae ac maen nhw'n keen, ond y pwynt yw gallen ni wneud fel round robin a 3 tîm a swapio enillwyr cario ymlaen a newid y game length i fel 5 munud yn lle beth oedd ddoi fel 60 fel 30 munud un o'r game ond fi'n hoffi'r syniad yna. Ond chi'n gwybod chi'n mynd i smasho ni. Ross Indy a Kieran yn erbyn fi a Owain neu fi a Josh neu oh my god, fi ddim gobaith. Dros awr a hanner, fi'n gwybod. So, Na! Wel, oedd Uncle Ross Indy yn fel chwarae'r proffesiynol neu rhywbeth. So mae wedi dysgu'r skills a'r tips i gyd. Na. Whoop. Yeah. Yes. Chi yn gwybod be fi'n dweud. Chi fel hustler jyst yn ymuno mewn a wedyn right o'r diwedd ar ôl sgorio 30 gol yn dweud oedd uncle fi yn wych am wedi rhoi fi bach o tips o fi'n casau boss level yma. Just fi ddim eisiau rhoi disclaimer achos byddai ddim yn adio 0 ar diwedd 3 a ti'n iawn. Sponsors heddiw yw Awr Caramel. Anyway. Dwi angen y siwgr i ganolbwyntio. Sorry, brother-in-law. Mae hwnna jyst yn profi faint dwi'n canolbwyntio ac yn gwrando. Bydde yn gwella gyda amser. Be dwedais i? Uncle, sorry. Mae gwahaniaeth mawr rhwng uncle a brawd yng nghyfraith. Sorry, Ross Indy. Maddau mi. O fi'n casau y lefel yma. Wir yn casau e. Fi'n credu oedd rhaid i fi cael 74 bywyd just achos y lefel yma. Right. Fi'n... Credu mae yna lefel mewn pob game fideo sydd just...
Siwr mae'n bit ble mae fe'n chwerthin. Oh, right, okay. Methu just cuddio. Ydw i? Oh. Okay. Oes na sweet spot yma lle fi just yn gallu... Oh my god. Os fi wedi bod yn neud hwn wrong holl flynyddoedd yma. Ah! Okay. Oh no, no, no. Oh my god. Ydw i? Na. Be risky. Come on, Em. Oh no! Oh. It's not Cornell on that. Oh, damn. Ah! Dim ond un ar ôl! Sorry, pal. Yeah. Going in Tori now. Good. Yeah, fi'n gwybod. Weithiau, os mae fe right ochr arall, mae hwn yn gallu bod yn risg. Gweld fan hyn nawr, mae'n bach o risg. Gweld? Fyna, yn llai o risg. Oop. O na, dam! Fi'n mynd i neud eto nesaf. Pob hwyl Ross indeed, diolch am ymuno gyda ni. Gweld chi wythnos nesaf, os na pryd chi'n neud yn stream chi nesaf. Mi wythnos nesaf. Right. Oh. Right, mae gun inventory nawr. Right. Cuddio. Gun inventory fan hyn, ond mae fe rhy beth. Sa'n mynd i cymryd y siawns. Dwi ddim yn werth e. Falle i mynd draw fan hyn, ddo. Nawr. Yeah! Diolch Ciaran am y cyngor. Dwi'n heiddi hwn nawr. Dwi'n heiddi hwn. Hwn oedd y gwobr. Oh, level yma. Oh. Un o'r lefelau mwyaf rwystredig yn y gêm.
Just yn fy marn i. Actually, na, fi'n credu mewn barn llawer o bobl gwahanol. Be fi'n neud? Lwcus mae dy fi 71 o fywydau. Ba. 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 Ba ba da ba da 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 da. Right. Dyna'r un peth ynglŷn â defnyddio'r directional buttons yn lle. Mae lan, literally yn lan, so chi ddim yn gallu cael hwnna'n anghywir. Lle pam chi'n defnyddio'r stick, hawdd iawn yw mynd i'r ochr heb trio. No school like the old school. Right. Okay. Dim ooga booga gyda fi nawr, so mae hwnna wastad yn risg. Boop, boop, boom. Okay, fi angen mynd right i'r aml. Hooray. Nôl i 70. Tinka-tinka-ting. Bap, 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 bap. Okay. Yay. Whoosh. Beep. Amseru ddim cweit yn iawn fyna. Boop. Sorry, chi'n methu gorffen y gêm yma heb wneud synnau od. Dyna'r gwir. Mae'n... Na. Owain. Owain, na. Nes ti ddim. Nes ti prynu'r clustog. Hwnna'n brilliant. Beth am y mug, eh? Oh. Yeah, just gofa pawb. Ma merch. Ma siop nwyddau ni ar agor. Ma Owain newydd prynu clustog. A mae... Na. No! Okay. Hwnna'n cool. Actually, fi di bod I ti Owain a ma fe'n... Mae set-up fe'n really nice o ran. Mae ganddo fe fel... Wel, basically gyda fel lolfau hunain. Fel ardal ar bwys lle mae desg fe pa peth. So yeah, gallai dychmygu bydd hwnna'n fit really nice. Fanna. Oh, chwarae teg. Hwnna mor funny o. Mae'n gwych. Oh no. Wel, chi'n gwybod bod y widget os chi'n prynu ar y siop ni'n gweithio? Oh, gwych. Oh, ma' hwnna'n cool. Ti'n gwybod beth?
O, fi'n credu, mae rhaid I fi prynu'r mug. Pan ti'n neud stream a fi'n gwylio, na I prynu mug, a wedyn gallwn ni dangos fel opsiynau o nwyddau gwahanol sydd ar gael. Ah, class. O da iawn o wain. So yeah. Ti'n gallu rhoi link y siop ar y chat. Ni'n swnio fel. That's cool. Okay. Merch, dyn ni. So os oes diddordeb fel Owain I brynu nwyddau yn chwarae, os chi'n mynd i'r yn y chat, chi'n mynd i'r siop yna, Teespring, mae lot o opsiynau gwahanol. Naeth Josh ennill Crys T yn chwarae diwrnod o'r blaen yn y tournament poker. Neithon ni. Mae hwn, oedd hwnna, mae rein yn gwahanol rai eto I rai Josh, rein lot well. Josh eisiau rai neisach, ond yeah. Ni wedi newid y siop ni'n defnyddio nawr ar gyfer nwyddau. So, yeah. Ni'n edrych mewn I hefyd, falle crosau ti custom, falle rai yn chwarae, posib. So, mae hwnna'n trafodaeth, mae yna cwmni lleol. Ni wedi ni ar fi'n sorto mas rhyw cytundeb gyda. So, ni'n mynd I cael designs cool fel retro a gemau fideo ond yn Gymraeg. Mae hwnna'n rhywbeth ar o gwyll. Tu ôl yn y cefndir ni'n edrych ar. Be fi'n neud? Just neidio off. Ti'n beth o'n i'n meddwl o wain just nawr, sôn am crysau ti. Ti'n gwybod, fi ddim methu siarad a meddwl unrhyw beth call yr un pryd. Methu aml. Mae brain fi wedi ymdoddi nawr. Gweld? Just death wish. Okay, fi'n mynd I dweud hwn cyn I fi marw. Right, so, ti'n gwybod wnaethon ni cyfieithu'r game Destructivator 2? Bydd yn really cool I gael rhywbeth gyda'r fel y prif cymeriad y game yna, ond yn Gymraeg. Fi'n mynd I falle trafod hwnna gyda Chris, sef y datblygwr y game yna. Achos mae fe'n kind of fel rhywbeth I gofio hefyd. A I rwydd y ffaith bod yna gemau game Cymraeg wedi cael ei gyfieithu. Felly dylwn ni gael fel tagline yn Gymraeg neu rhoi rhyw fath o logo neu rhywbeth. Sut fi'n neud hwn? Okay, dyna ni. Yeah. Yeah, mae pethau fi'n gweithio ar, fi'n methu datgelu beth yw'r game, ond fi'n gweithio ar cyfieithu game game sy'n mynd I bod ar y Switch yn y haf, dyna gyd fi'n gallu dweud. A mae fe'n game hollol gwahanol I Destructivator 2.
falle pob stream na I roi bach fwy o clues I chi ynglyn yna beth yw e. Rhaid I chi dod gwylio'r stream nesaf I ffeindio mas mwy. Sy'n fel comic book. Na, mae ddim yn comic book. Game dda ddo. Mae fe ar mae fe ar Steam Store yn barod, ond maen nhw'n mynd I wneud port ar gyfer y Nintendo Switch yn y haf. So yeah. Whoop, whoop, whoop. Na. Na. Diolch o wain. Cool. Oh. Ah. Nice. Pan chi'n dechrau stryglo, mae'r wga bwga yna jyst yn ymddangos. Os nhw'n bach fel, wel neb eisiau. Whoop. Whoop. Okay. No. Yeah, dyna un o'r levels fel arfer fi'n colli cwbl o bywydau. Ond chi yn ennill cwbl nôl os bob yn y hyn, os ti'n barhau I mynd am yr ofalau. Boom, boom, boom. O ie, hefyd, gyda'r gêm o'n i'n trafod, fi methu dweud lot amdano fe, fi'n chwilio am pobl bydd yn hapus I fod yn fel playtesters ar gyfer y gêm, ag I wneud siŵr fod y fersiwn Cymraeg yn gwneud synwyr ac yn gweithio'n ffain. So, os oes diddordeb dych chi, gael fi gwybod danfon y neges yn y Discord, neu ar Twitter fel direct message, achos bydd hwnna'n grêt I gallu casglu fi. Mae fe'n gêm eitha mawr o ran text, so fi ddim yn agos, bydd yn cymryd fi dros mis siwr o fod gyfieithu fe gyd. A llawn amser hefyd, so ni'n sôn am dros 30,000 fi'n credu. O, eiriau! Yn y gêm yma. Ddim rhaid I chi poeni, just chwarae'r gêm a gweld os mae'n gweithio, ond byddwch chi yn cael wedyn copi am ddim o'r gêm a bych chi'n gael ni gweld beth. Oh, come on! Bydd yn help mawr. Cad ni'n mynd yn gosach bob dydd at cael mwy o stuff diddorol cyffroes yn Gymraeg o ran gemau. A fi'n credu os ni ddim yn neud ymdrech I drio cael versions Cymraeg o gemau ni'n hoffi chwarae. Tiod, mae pobl ddim yn mynd I gweld mae'n cymryd amser I newid y arferiad. Ond ni hyd yn oed yn chwarae gemau sydd yn Saesneg a meddwl yn Gymraeg. So, os ni gyda'r gêm ei hunan yn Gymraeg, mae lot gwell siawns. Hei. O ia, diolch Kieran am rannu'r subreddit Learn Welsh.
achos gafon ni rhyw 4 neu 5 o bobl heddiw a neithiwr yn ymuno gyda'r Discord o hynny. Felly, ie, oedd hwnna'n wych. A cadw'r unrhyw syniadau sydd gyda chi neu awgrymiadau fel yna, cadw danfon nhw I ni achos mae'n werthfawr iawn I tyfu'r cymuned. Ok, canolbwyntio nawr. Fi'n mynd I mynd dawel am ychydig. Achos mae'n dens. Angen ennill. Nawr. Come on. Boom. Canolbwyntio. O na. Na. Ok, dyna pryd. Oedd hwnna'n agos. Ok. Yeah. Whoop. Na. Na. Okay, nesa. Right. Yeah. Agos nawr. Oedd hwnna'n agos. Oh! Oh, silly. It's just neidio. Oedd hwnna mewn I pigyn. Dyna lefel cyntaf o'r fath. Gallu ail wneud rhain. Dyna un thing fi'n siŵr sy'n gwahanol i'r gwreiddiol. Fi ddim yn cofio gallu ail trio'r... Os chi'n marw... Ti'n marw tro cyntaf, dyna fe, tiod, so ti'n cael siawns arall. Boom. Pam o'n i'n gwybod bydda hwnna'n digwydd. Okay, trola. Cadw symud.
Boom. Boom. Yeah. Yes. Yes. Fi byth di wneud hwnna o'r blaen. Dyna pam fi mor gyffroes. Oh my god, a wedyn fi'n neud rhywbeth fel yna. Lwcus oedd fel save point ynghlwm bonus round yna. Be fi'n neud? Fi'n neud y doi... Sorry. Crawi! Paid a neidio mewn i'r pig, just cerdded. Whoa. Right, amseru fe. Lwcus. Mae just yn random lwcus. Ah! Okay. Boom. Boom. Sgoi'r pig. Right, mae mas. Ah, rhaid wneud e pan mae mewn. Damn. Mas. Rydym dim ond cwbl o lefelau yn y gêm yma lle mae wir cael y gorau ohonau a fi'n teimlo fel colli ymynedd yw lot o fe. Ddim yn boddro i dysgu'r patrwm neu aros digon hir. Oh, just silly. Yay. Okay, fan hyn nawr. Mae hwnna'n dod round. Right, so os rwy'n neidio nawr. Na. Oop. Right. Le mae Ooga Booga dy fi nawr? Dyna yw'r gair cywir. Ooga Booga. Dal ni wedi aros. O ddim bris. Okay. Alright. Alright. Yay. Right. So na. Now. Aku, sorry. I just neud sŵn Ooga Booga. Aku yw'r gair. Sorry, Kieran. Mae hwnna'n probably really rwystredig i ti bod fi wedi bod yn dweud y gair yn cywir trwy'r amser. No! Dyl ni jyst wedi mynd nôl. Aku. Dewch aku. Oh, fi'n lladd yn syth. Be'n aku? Fyn aku. Uku. Na i gael o fe? No! Oh, no. Oh, come on! O'n i actually arno fe fyna. Colli marbles. Aku. Ooga Booga. Just eiliad mas. Casau level Stupid.
Tiwod, mae yna dywediad pam chi'n chwarae poker a chi'n grac. Fel chi ar tilt neu rhywbeth fi'n credu yw'r dywediad. Sy'n meddwl chi'n neud penderfyniadau gwael. Achos chi'n grac. O, hwnna'n benda beth fi'n neud. Mae'n fwyaf o'r amser. Pam fi ddim yn deall y patrwm hwnna? Fi'n deall fi jyst ddim yn gweithredu fe. Nadlu. Dyma'r amser am myfyrdod. Meditation. Anadlu'n ddwfn. Right. Come on, fi'n mynd lawr I 44. Oh! Oh! Rhaid canolbwyntio nawr. Oh my god, weles di hwnna. Weles di hwnna. Oedd hwnna'n ridiculous. Beth? Oh my god, fi di bod yn mynd cyfeirio'r anghywir. Paid dweud fi di bod yn mynd cyfeirio'r anghywir yr holl amser yma. Neu byddai'n crio. A dwi wedi bod yn mynd cyfeirio'r anghywir. Fi'n credu fi di bod yn mynd cyfeirio'r anghywir. Paid dweud hynny. Fi bod yn neud hynny. No wonder oedd e mor flippin' anodd. Fi'n idiot. Pam ond neb wedi dweud wrth fi fod fi'n mynd y ffordd anghywir? Oh my god, sorry pawb. Oh my god. Oh my god. Oedd fel 20 dim bywyd achos fi wedi bod yn mynd y ffordd anghywir. Mor embarrassing. Fi methu credu hynny. Fi actually methu credu hyn. Bydden ni wedi gorffen y gêm yma ages yn ôl. Level yma. Na, fi ddim yn beio ti Kieran. Bai fi yw e. Fi jyst yn cael vent. Pai ffaen ni. Mae'n funny, really. Fi'n gallu chwerthin nawr fi wedi gorffen y lefel. Sorry. Pobl eraill sy'n gwylio hefyd. Sorry. Methu credu hyn. Oh, come on. O wain, ti di bod yn gwylio. O ti ddim di sylwi bod fi di bod yn gwneud ffordd anghywir am fel hanner awr diwetha. O. Credu, os fi'n llwyddo I gorffen y lefel yma, dwi'n mynd I gadael y stream. Bana! Gorffen ar ôl y lefel yma a wneud run 2.
rhywbryd. Oop. Beth. Oh, damn. Sorry Owain, o'n i just yn dweud. Basically, yn y lefel diwetha, o'n i'n stuck ar bit. Reswm o'n i'n stuck yw ti'n gwrdd ar fel mini save points neu checkpoints. O'n i'n llwyddo i mynd y ffordd anghywir am fel 20 munud diwetha. So, diolch byth fi'r lefel nesa. Achos mae'n just, ofnadwy. Methu... No! Methu credu. Fe bod mor silly. Silly Billy. Whoop, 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 whoop. Okay. Ooh, they're not luckies. Oh yes. Okay. Owain, ti'n gallu danfon fi llun unwaith mae fi'n cyrraedd o'r clustog. Yeah, literally gwneud hwnna. Achos fi'n really cyffroes. Fi'n credu fi'n teimlo mae rhaid I fi cael y mug nawr I gweld sut beth mae fel. A wedyn gallwn ni ti trwy Skype NDI plug-in. Gallai ti'n gallu dal dangos clustog a na I dangos y mug. Actually, os fi'n ordro fe heddiw hefyd, chi'n cael ras pwy sy'n mynd I cyrraedd cynta. Mae'n eitha hwyl. O, bywydau diddorol. Cyffroes sydd gyda ni bod ni mor cyffroes am fe. Mae e'n cyffroes ddo. Cyfle gyda chi hefyd cael mwg neu Christy neu lot o nwyddau gwahanol yn chwarae. Edrych yn y chat mae Owain wedi rhoi link. Oh. Hwnnw mor funny. Mae wedi rhoi gwyn ar wyneb fi'n gweld hwnna'n popio funny. Achos ti sydd wedi prynu fe hefyd. Brilliant. Wy. Wy. Nah. Whoop. Whoop. Yeah. Diolch o. Whoop. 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 Yeah, naeth e really, yeah.
Oedd e cymryd... o'n i'n surprised, o'n i wir yn. Rhaid dweud oedd hwnna'n briliant. Achos sneb di prynu unrhyw fath o nwyddau eto, so mae'n gyffroes. Fi pan... Fi di wneud... Tric yw i ddysgu o'ch camgymeriadau. Pam chi'n marw yn yr union un lle, rhaid chi cwestiynu os chi'n dysgu neu beidio. Da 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 da. Whoa! Ba-da-na-na-na. Ba-ba-bum. Oh. Right. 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 Okay. Boom. Shaboom. No. Right. Oof. Aros i'r ystlymod. Pasio. Right. Gwerth e. Oh, come on. Ba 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 ba. Canolbwyntio nawr. Gallu gorffen hwn mewn 9 munud. Challenge I fi hi. Cyn dig. Byddai'n eitha hapus. A gallu cysgu'n dda heno, yn gwybod hynny. Os dwi ddim yn llwyddo, wel... 33. Come on. Right. Boom. Ba. Dwi'n ffain ar bit yma. Dwi'n ffain ar bit yma. Dod nôl. Ddim yn mynd am y bocs yna. Ddim eisiau fe. Ooh, fan yn agos. But mae continue fan hyn. So... Oof. Oof. Come on. Come on now. Canolbwyntio. Yeah. Yeah. Oh. Siwr. Fi di mynd ffordd gwahanol i'r arfer fan hyn. Credu. Oh, ma' hwnna'n good. Dwi'n cofio.
chwarae. Oh, right, to do it. Come on. Right. Right, un ar y tro. Boom, boom, boom. Yeah! Oedd hwnna'n good. Yeah! Ten poeni am y boxes, yn amlwg. Wow. Right, fi'n mynd I gadael efo yna nawr am heddiw. So... fi'n gwybod cwpl o rai sy'n ôl, ond... O na. Na, actually, mae'n lot ar ôl. Fi'n safio fyna. So, diolch am wylio heddiw. Byddwn ni nôl... Wel, dibynnu falle bydd Owain neu gweddill y crew yn neud stream mewn byddai'n bendant wythnos nesa, dydd Iau a dydd Sul. Gobeithio gallu gorffen ail ran A Way Out a falle neud un cymunedol, so gall hwnna bod yn Rocket League neu gallu bod yn rhywbeth multiplayer NES, SNES ar cosmi.io. Byddwn ni'n gadael chi gwybod a rhoi rhyw fath o hysbys allan am nhw. Ond ie, gobeithio chi'n mynd I cael wythnos dda wythnos yma a nawn ni weld chi wythnos nesa. Nos da a cadwch yn saff.